Тавах сире, хаклӑ тухтӑрсем, акци республикӑра малалла пырать. Шур халатлӑ ҫынсене тав сӑмахӗ калас текенсем нумайланса пыраҫҫӗ. Республикӑри усламҫӑсемпе предприятисем медицина ӗҫченӗсен пурнӑҫне кӑшт та пулин пылаклатасшӑн. Кӑшӑллӑ вируспа кӗрешекенсем валли ятарлӑ парне хатӗрлерӗҫ. Пандеми тухтӑрсемпе медицина ӗҫченӗсене хисеплемеллине аса илтерчӗ. Ахальтен мар кӑшӑллӑ вируспа чирлесе сывалнисем вӗсене асамҫӑсемпе танлаштараҫҫӗ. Медицина ӗҫченӗсене кӑшт та пулин хавхалантарас тесе республикӑра тӗрлӗ акци ирттереҫҫӗ. Хальхинче 17 пине яхӑн курупка канихвет Чӑваш Енри сыватмӑшсене ӑсатрӗҫ. Ыр юхӑма хутшӑнакансенчен пӗри, республикӑри АБС электропӗрлешӳ. Но наше сегодняшнее спасибо, оно другое. Оно теплое, оно искреннее. Пирӗн паянхи тав сӑмахӗ урӑхла. Вӑл ӑшӑ, таса кӑмӑлпа, вӑл пылак. Эпӗ питӗ хавас пирӗн АБС Электро пӗрлешӳн ыр кӑмӑллӑх фончӗ ҫак акцире хутшӑнма пултарнӑшӑн. Тав сӑмахӗ кашни тухтӑра, медсестрана, санитаркӑна, кашни медицина центрне ҫитӗ. Ҫак пылак парне чун-чӗререн каланӑ тав сӑмахӗ вӑл хӗрлӗ зонӑра ӗҫлекен тухтӑрсене, дежурствӑра ӗҫлекенсене те пулӑшӗ. Смена хыҫҫӑн тӑхтав пулнӑ чухне конфетсемпе чай ӗҫсе вӗсен пурнӑҫне кӑшт та пулин пылаклатма пултаратпӑр. Ҫӗр-ҫӗр ҫын пурнӑҫне упраса хӑварассишӗн ӗҫлекен шур халатлисен паттӑрла ӗҫне нимӗнле виҫепе те виҫме ҫук. Тухтӑрсене пулӑшас тесен пиртен кашни хӑйӗн сывлӑхӗшӗн яваплӑ пулмаллине тепӗр хут аса илтерчӗҫ ыркӑмӑллӑх юхӑмне хутшӑнакансем. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Бахтияр Велиев.